Nunga dibaen damang pe gondang mula-mula i. Asa marsomba hami tu Debata dohot situan na torop na liat na lolo dison. Ba dapothon damang ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang na malo nami. Jadi laos songon i ma di hita na sahasuhuton. Ala laho manjalo gondang liat-liat nama hita. Laos dison ma nian di rohangku marmeme hita tu anakta dohot tu parumaenta. Jadi asa songon na pajolo hamu otik. Ate, liat tonon torus sahali langsung ma. Olo, langsung ma. Tabereng partingkian on. Olo, jadi hulean hami pe annon partingkian tu hamu damang boru. Jadi songon i ma. Na malo nami. Asa liat panggabean dohot parhorasan di hami na sahasuhuton. Lumobi ma di anak nami dohot di parumaen nami. Ndang liat-liat i laos dison ma hita marmeme ianakkonta.